No yog ntawm yawm nkawd tsev lawm no. Fab tiag tiag, tej no, teb chaws no mas thiaj txawj fab. Lawv lub hauv dej nyob hauv ob peb tsob ntoo hauv no. Kho siab tas zog. Lawv yog lub zos Thab Ha na, peb tuaj dhau lub zos Thab Hauv na. Lub zos Thab Hauv mas thaum ub yog peb qhov chaw nyob na, thaum ub qhov chaw yug kuv na. Peb caij cov tsheb no tuaj, peb kuj tuaj qiv cov kwv tij cov tsheb no tuaj, rau qhov peb tsheb loj tuaj tsis laib kev nkos kev phem. Ces peb yuav tuaj ua ib qho plig rau tais laus thiab yawm nkawd na. Teb chaws no mas thiaj txawj nyob tau kho siab. Zaum no lawv ua txoj kev loj los kiag pem qhov kev ploj ntais pem no na. Txoj kev loj tuaj nram nroog Moos Xeem tuaj mas rov qab tshwm rau Moos Loos na. Tab sis kev ces lawv qhuav pib khawb xwb ces nkos tas zog. Koj saib peb cov tsheb ces qee leej cov no. Ntawm no yog yawm nkawd lub tsev ntawm no na. Lub tsev no tsis yog ua tsis ntev, tsev no ua puag thaum tsis tau yug kuv, tau 30 tawm xyoo no na lub tsev no. Tab sis teb chaws no ces tsev lawv ua tau ces tsis muaj kab tshau tsis muaj kab noj li, tib co ntoo zoo xwb. Ntev mus no cov vuas tej no los tsis tau pauv li lawm. Khov kawg kiag. Lub zos no ces kawg kiag na, lub zos no dhau qhov no ces rov qab mus rau nram nroog xwb na. Lub zos no nyob deb kawg kiag na. Tej lus taw, nplooj kuj yem os cov no. Rooj qaib nyob li no ntawm qab vaj sib tog. Lam tias nyob toj siab xwb los yeej tsis muaj taws kiag thiab. Lawv muab luaj teb tas tsis muaj ib tsob ntoo loj li ua taws li os, tib co hav paj dawb hav txiv yeem xwb. Hauj lwm no na, es peb cis los peb tsis nco qab nug nej kiag nej mus. Peb tsis muaj nyiam lawv muaj ne, muab lawv li xwb. Tuaj txog lawm, tuaj txog ces tuaj txog yawm thiab tais nkawd lub tsev, tseem npaj nqaij peb noj, npaj cov nqaij ntses, ntses loj tiag, ntses no ob xib, ntses mas thiaj txawj loj tiag tiag. No xyov ntses dab tsi, thooj nkaus pas nis tab sis tsis yog pas nis thiab, tab sis loj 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 tshaj pas nis thiab. Qhov tsis thooj pas kab xas thiab. Cov no yeej rog thiab mas, cov no rog kawg thiab. Tais laus nkawd tab tom los txog pem no lawm. Xyov tais laus puas paub kuv li. Yeej los los tab sis los ntev ntev lawm. Xyov tais puas paub. Koj mus dab tsi los tais? No yog niam tais os, peb tus tais laus ntag, tseem tsis tau los, tseem hluas khov kho xwb. Los peb sawv daws los. Los xyav sawv, cov xyav sawv thiab txiav sab tim tsev, Txiav kiag sab tes cia xwb, toj nrov phab no nrad ces cia li dua. Ib chim lawv sib faib su. Lawv sab tes nkaus ntag, lawv txiav rau sawv daws peb sab teb chaws no. Ib chim lawv faib su ces ob niag tub chiv cawv, ob niag tub chiv cawv no leej sawb. Niag coj tuaj leej sawb ces ob niag faib, yus ob niag tom tsev no leej sawb ces rau sawb. Ntawm no, tag kis no peb ua nqaij noj, ua plig rau niam tais thiab yawm txiv nkawd na. Ua kiag loj zog lawm. Niag hnab loj loj ces tsij ua kiag loj zog. Ua ces kom ob leeg tej noj ib hnab no. Peb pem mas nyias tuav kiag nyias pob xwb. Tom txhoov nqaij noj. Nqaij rog tiag tiag. Tam sim no tom sawv ntxov na, ua nqaij noj ces no yog peb lub qhov cub rau taws ua noj no. Pos huab nti xwb teb chaws no. No peb no saum qaum zos nram no yog nram qab zog nram cov xyoob no puag nrad. Txiav cov kav tsawb no los xyaw zaub ntim su, los ntim hnyuv ntxwm. Yog me no kib kiav roj no, yog no. Wb ces npaum li kam cov kiav roj no ntau tsis ntau li. Twb yog no, roj Hmoob no, roj Hmoob ntau tas zog, tshuav ib phiab no thiab. Tso yog no ua. Ces ua noj ua haus ua ntawm hauv no xwb, yuav tau ua cua tua zias xwb, pos huab nti tag kis no. Ntxawm, koj puas txawj do ntxawm? Txawj do kuv mam do. Mas roj pib tawm ntawd cov no, pib muaj roj. Lauj kaub tom no ces hau zaub no. Kib kiav roj yuav tas zaum no. Kib lawm ib qho, qhov no yog qhov tshiab xwb. Kib lawm qhov tom no. Ua zaub pos ne, kiav roj ne, yog nej rau ntev tsis daw nej cia ntev ces tsis noj. Tam sim no na, tab tom uas yog npaj khi tes rau yawm thiab tais nkawd na. Peb ntawm no chaw nqaim ces peb kuj ua rau mov rau pem ib tug kwv tij lub tsev pem no thiab. Ces ib pliag ces khi tes tas ces peb coj mus noj mov pem cov noj ntawm no. No ces tab tom nyob hauv zos no, npaj khi tes. Sawv daws tuaj zaum zaws tos. No yog tab tom rau rooj khi tes, ces yog los zaum ces yog koj ob tug laus los zaum no yog khi tes na. Yog no peb tab tom ua plig rau tais ib yam na. Yawm txiv thiab niam tais nkawd na. Tam sim no sawv daws los zaum xij na, tam sim no sawv daws kuj tuaj coob kawg li thiab, ib co tseem nyob nraum zoov twb zaum tsis muaj chaw zaum txaus thiab. No yog cov laus neeg xwb. Tais nkawd, hnub no peb ua plig rau tais nkawd. Ci zog, pw rau fais nyob ze ci. Tsom me ntsis peb saib. Tsis muaj dab tsi mas rov qab tsom peb sawv daws tau saib. Yuav coj peb sawv daws mus saib los puas pob thiab os. Tsis tau puas pob, hnub no tsis tau txog 30, tsis tau txog xiab ib. Yog hnub no txog xiab ib mas coj peb sawv daws rov qab mus saib. Cov no yog cov poj niam ua hauj lwm nraum zoov qhov no. Chaw ti ti ces kawg ua hauj lwm nraum zoov ntau xwb na. Yog cov kev roj tag kis no kib na. Twb khi tes ces khi tes kiag tas mas ua. Ua kiag lawv kav tsij khi tod ces ua tas khi. Khi ces khi. Hais kiag seb tsis ua cas. Koj pais lawm. Cov no yog yawm pab ntxhais, pab ntxhais pab vauv, coob tiag tiag cuaj leeg ntxhais. Thaij tsis laib lawm, thaij ob peb thaij. Niam. Coob tiag tiag. No yog tais thiab yawm nkawd cov txiv, txiv Lwm na. Peb ib txhia hu txiv Lwm, tsis paub tias seb ib co lawv hu cas. Siav siav, ncw kawg thiab, siav siav poob zaws, poob los khuam tej ntoo no. Peb teb chaws Nplog mas cov txiv no mas zaum no nyuam qhuav pib ua paj xwb, tab sis thiab cov no ces twb ho siav siav tas no. Ib lub teb chaws ces ib qho huab cua sib txawv na. Tsob no yog kuj yem ntag. Kuj yem ces yog cov zoo no ntag cov no. Cov no ces thaum peb Hmoob nyob toj siab ces muab cov no los ua tsev ces khov tiag tiag coj los vov tsev. Teb chaws no mas kuj yem mas zoo tiag tiag, tso loj pem toj pem no thiab. Cov no yog ib co tais nkawd ib co xyoob iab no cov no na. Cov xyoob no mas yag yag tas zog, nws sib sib yam xyoob qeeg thiab tab sis nws loj loj cov no. Cov no mas luaj nkaus caj npab os. Cov xyoob no mas cov ntsuag mas qab tshaj plaws, tab tom iab tsawv tsawv, zoo coj los ci, ntsuag kua txob tshaj plaws. Tab sis lub caij no nws tsis yog lub caij tuaj lawm ces tsis muaj kaum no, yog muaj mas kuv yeej rho los thaij kom tau rau peb saib li xwb xwb na, tab sis tsis muaj lawm. Lub caij no ces nws tsis tau yog lub caij kaum tuaj. Cov xyoob no mas qab tshaj plaws xyoob no. Pos huab niab xwb teb chaws no. Cov qhaus no los lawv yeej tsis pub txiav, cov qhaus no mas lawv yog tseg os, de cov txiv qhaus muag rau Nyab Laj na. Cov qhaus no yog tab tom txhawv zawv ua plab zawv na. Cov txiv qhaus no mas thaum lawv muab ua ziab, muab de cov txiv los hau siav, lawv muab ua ziab qhuav qhuav mas lawv muag 1 kis lus no txog plaub tsib caug txhiab nyiaj Nyab Laj nyiaj Nplog thiab os. No tab tom los zaum pem lub rooj pem toj na. Lub nram hav nram no mas cov laus, lub pem no mas thiaj yog cov hluas. Pem no mas yog lub rooj cov hluas. Koj tsom lub deb deb thiab nyob ploj ntais rau peb ha. Ua nyiam nyob lub deb ploj ntais xwb kuv. Lub no yog lub rooj pem toj pem no. Peb tiag mas ua hauv yawm nkawd lub no, ua yawm nkawd lub no tab sis chaw ti ti ces peb thiaj los rau rooj saum no tos txais qhua tej. Cov tsev nram no zoo no, cov tsev no. Nim no tuaj txog Nyab Laj teb, xyaum tsav tsheb Nyab Laj, tab yog tsis keej li yog na. Peb sib coj mus haus cawv, haus cawv ncig zos. Wb ces tuaj txog nram no ces lawv muab lub no rau wb xwb. Wb laib lub los los av no xwb. Sib caum pais puag tim plawv zos puag tim no. No yog tag kis no sawv ntxov tshav ntuj teb chaws Nyab Laj na. Los txog tsev, los txog tim ib tug niam tais nkawd. Teb chaws no mas lawv ua lawv cov vaj tsev zoo no, liab ploog xwb. Tab sis zoo tas tas, sab hauv no los zoo tas tas. Sofa, pua kua loj zoo kawg thiab. Peb sib coj haus cawv, tag kis no sib coj haus cawv los no. Chaw dab huv huv, teb chaws no lam nyob npab nauj xwb tab sis lawv vov cov no du lug nag yeej tsis los. Ntub hauv tsev thaiv tej no zoo tsis nag tsis los hauv tsev li os. Muaj chaw zaum tab sis huv si. Tag kis no sib coj los haus cawv puag tim cov yawm txiv lawm na. Cov yawm txiv lawv npaj tshav rau peb no. Ncig tag kis no ces qaug cawv tas lawm. Sib coj haus cawv tas li xwb txog nram no. Wb ces ntshai wb khiav los tsev, lawv tseem haus. Yog no wb ces ntshai. Lawv ua los voos tod los. No yog hauv lub zej zog Thab Ha na. Pais tiag. Wb pais pem yawm txiv nkawd saib li cas tso. Niam dab laug nkawd twb muab nyiaj rau koj los? Es koj tsis noog li. Es kuv tau nyiaj lawm. Dab dej no lawv lub zos. Ua hais mas. Lawv tej kev hauv zej zos mas zoo no. Nws caij cav thaij xwb mas tsis tshee. Lam saib. no ces lawv tej kev hauv zej zog ces nqos cua no. Tshav ntuj npaum no los kev yeej tsis qhuav li, yog ua cas li. Pom qab hais li. Yeej tsis qhuav li, tshav ntuj nrig xwb lauj. Tag kis no yuav npaj pais puag tim Mus Loos lawm, pais ncig lawv cov chaw ua si, mus saib lawv cov chaw ua si seb zoo cas. Nyob tau ob hnub peb hnub tim no ces yuav tawm mus ncig ua si. Ib chim ces noj peb caug lawm. Los pem Mus Loos, kev nkos tiag tiag. No lub ces kuv lub dhau, yawg lub los tsis dhau, yawg lub qis taub zog. Qw tiag tiag. Nqa mas, nqa mas, nqa mas laiv mas. Pem no thawb tsheb tso. Pais los kim kim xwb. Sib sib yog tib qaij tib qaij tib qaij thiaj mus mas. Nqa. Yuav ceev nrooj, ceev tsis laib los. Los kim kim xwb. Zoo nab poob yawg. Pais puas laib? Tsis laib yog. Tawm laib kiag. Pais ua ntej. No yog lub zos Thab Hauv lawm, lub zos no yog lub zos uas yug kuv nyob rau lub zos no na. No yog ib lub qub zos. Dhau qhov no mus ces mus rau tom Thab Ha lawm, mus pog tim ob lub roob kawg nkaus puag tim no rau sab tod na. Thab Ha nyob sab tod. Tod ces yog peb niam tais thiab yawm txiv los nyob tod. Ho qhov no ces yog lub zos uas yug kuv, kuv mas thaum ub nyob tim cov tsev tuab tim no ntag, tim cov hav tsawb hav qhau tim no. Ces teb chaws no tob tob ntxhab ces lawv tuaj ua qhov chaw ntaus npas ncaws pob tawb rau qhov no xwb, muaj ib qho me nyuam tiab no. No yog qub zej qub zog na, tsoom saib sawv daws na. Kho siab tiag tiag, tag kis no mas pom huab niab xwb. Teb chaws no lawv tab tom phib ib qho kev tshiab na. Lawv yuav txo kom kev dav dav os, lawv khawb Mus Loos tab tom tuaj txog qhov no. Ces tab tom ncaj peb caug ces Nyab Laj pem no peb caug tas na. Lawv kuj tsis tau rov qab ua lawm. Lub roob pog pog huab tim no ces lub roob Fab Kis, thaum ub Fab Kis tua rog Fab Kis nyob na, lub roob no na, ntawm Mus Loos na. Ces kev no ces lawv tab tom ua tshiab tawm lwm xyoo xwb ces tej zaum nkawd pua yas tuaj tas lawm ces tuaj tsis nyob na. Tam sim no peb tab tom tuaj txog na. Ib hmos, ib hmos 1.500.000 na. Ntshe kuv yuav tau los pw ib hmos no kuv mam mus as. Lawv qhov chaw no lawv kuj ua tau zoo nkauj kawg li thiab na, nyob rau Mus Loos na. Tab sis luam yeeb, nqa mas. Nej qhov chaw tim no, qhov chaw ua si tim no lawv xauv, pom mus lawm na. Qhov chaw điểm du lịch tim no na. Koj noog koj tij laug seb nej ua tim no yus nkag mus lawm no. Kuj liam mas, yog xaus ces peb mus puag nrad. Lawv ua tau chaw zoo nkauj kawg. Tej lawv muab kaw ces tej tawm xiab, tawm xiab peb mam li coj nej sawv daws rov qab tuaj saib. Peb yuav pais puag nram lawv qhov chaw puag nram Mim Lis puag nram Tsua Ti na. No yog hauv tab laj hauv nroog Mus Loos na. Teb chaws lawv tab tom pib phav thab nas ua vaj ua tsev zom zaws. No yog peb tseem los nres yuav me ntsis khoom qhov no. Peb yuav mus ua si puag nram lawv lub Tsua Ti nram Mim Lis na. Txog qhov no, peb mus tom lawv qhov chaw ua si hauv Mus Loos no tab sis lawv tsis qhib ces yog tawm xiab lawv thiaj qhib. Nyab Laj tseem noj peb caug tas. Txog nrad muaj cas mam rov qab tsom peb sawv daws tau saib. Txog lawv lub Tsua Ti yog lub no na. Cov neeg yeej tuaj nres tas li os. Los yog cov hluas nkauj hluas nraug tuaj ua si. Nres kiag tim no yog. No yog lub Tsua Ti na, nram Mim Lis na. Cov neeg mas tuaj nres qhov no tas li, tuaj nres noj haus thiab dhau kev yuav tsum nres qhov no mam li mus dhau rau pem Mus Loos. No yog tus dej. Tej no roob zeb roob tsua tseem xwb tej no. Tim no lawv muaj ib qhov chaw ua si nyob tim no thiab. Tej peb caug no ces lawv tuaj ua tab laj rau tej no, ua tab laj rau tej no rau cov neeg tuaj ncig ua si ntawm lub qab tsuas no tau yuav khoom tej na. No mas pob tsuas loj puag saud tas, lawv hu Tsua Ti los ti ti tas tas qhov no. Ib hnub yog rov qab tawm xiab no mam li rov qab coj peb sawv daws tuaj saib na. Tim no muaj ib txoj kev mus rau tid mas yog tim lub qhov tsua na tim no. Coj peb mus saib, saib ho muaj dab tsi. No peb cov kwv tij sib yaum tuaj qhov no na. Tab tom hla dej pais pem qhov tsua na. Qhov no lawv tsis tab ua choj li yom. Pob tsuas mas thiaj txawj siab tiag tiag qhov no. Qhov no dej los muab ntaus puas tab choj tw tas nce qhov no rau saum qhov tsua. Tuaj nto plaws lub qhov tsua yog lub no na. Twb tsis muaj teeb. Xov tooj. Pem toj laib kag. Yooj yim tshaj yam. No yog tom rooj qho, rooj qho toj. Ib kiag tej pob zeb ko los. Tsaus ntuj, tam no tej zaum tsom tsis laib peb saib lawm. Tab tom tawm qhov tsua los. Teb chaws no ces chaw ua si ces yeej yog tej no xwb ntag na. Muaj tus dej hauv thiab mas ub. Dej thiab lawv, lawv cov tab laj hauv laib heev yom. Pob tsua siab heev. Tsheb nres pob tid. Siab tiag. No yog lawv ua chaw nce kom nto saud mas haib huv yom. Tam sim no peb los txog ntawm lub tab laj kev sib ncaim mus Mim Lis thiab mus Moos Loos na. No, txog tom no ces pais Moos Loos. No kuj yog peb cov kwv tij Hmoob lawv tuaj muag nyob qhov no, muag zaub muag nas muag noog tej qhov no. Ho pais pem no mas yog pais Moos Loos na. Pais Moos Loos. Saum no yog lub roob Fab Kis no. Yog peb yuav los, peb yuav los haus me ntsis npias qhov no. No yog lawv cov tab laj. Peb yuav los haus me ntsis npias, noj me ntsis mov qhov no peb mam rov qab. Cov neeg mas tuaj ua si heev tshaj plaws li. Qhov no mas nws nyob rau ib ntu kev uas sib tshuam, cov neeg mus los heev. Los cov hluas nkauj hluas nraug los mus si. Tam sim no peb los txog ntawm ib tug phooj ywg Lauj Muas Vwj lub tsev na. Ces lawv tab tom npaj cov paj txiv duaj no lawv yuav coj mus tso rau hauv vaj hauv tsev kom nws tawg kom zoo nkauj. Lub sij hawm no twb yog lub sij hawm 3 moos rau, ces twb yuav lwm suj na. Yog no lub tsev na. Lauj Muas Vwj lub tsev ces lub no na. Qhov no nyob rau Pam Xav na, Pam Xav teb chaws Nyab Laj. Yog no ncaim ntev tiag tiag. Xya xyoo tsis tau los los? Yeej yog ib qho ncaim niam ncaim txiv ntev tshaj plaws li os. Ces tam sim no peb los saib yawg, los saib yawg rau qhov no ces thaum lub siab peb mam rov qab sib ntsib na. Lub sij hawm no sawv daws tab tom yuav lwm qaib nyob rau teb chaws Nyab Laj, ntawm no yog pab kwv tij Hmoob Lauj na, nyob rau Moos Loos ob. No ces yog cov kwv tij Hmoob uas Hmoob Lauj. Ces kuv cov kwv tij kuv mus koom tsis laib, ces kuv los txog qhov no ces kuv los koom qhov no. Tam sim no lawv tab tom, tam sim no lawv tab tom ua lwm sub na. Ntawm no yog cov kwv tij Hmoob Lauj nyob rau Moos Loos ob. Ua zoo nkauj tiag tiag yom. Moos Loos ob mas zoo tiag tiag. iPhone thuab Oppo. No yog peb cov kwv tij Hmoob os no. Nyob teb chaws Việt Nam na, teb chaws Nyab Laj na. Nej cov nyob sab Nplog los sawv daws pom los ib yam hais ho tuaj saib peb cov Hmoob Nyab Laj thiab na. Saib ho txawm kom txhob saib. Tuaj saib na, tuaj saib peb cov Hmoob Nyab Laj na. Tab ntawm no mas tsuas ib lub zos xwb, tsuas tshuav ntau lub zos heev na, tuaj kom sib paub na. Qhov no yog cov kwv tij Hmoob Lauj xwb. Lwm xeem mas lawv tseem muaj lawv chaw lawv nyob, lawv lwm sub tseem coob yam no thiab na. Coob tas kev. Khej nib qhov npus hwb saib. Thaum rov qhov no ces pais nram tsev, nram tsev ces ho qhov hnav ces thaum neb tsis mus los kuv yeej mus ces kuv xav tias peb mus kiag rau qhov tias, rau qhov yog kuv mus ces kuv tsa xeb maiv ces tsam tsis ua nej. Ces no lawv yuav rov